Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 21 tarík Ogost 2026, cúkkurbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor ehón ehón Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormar zalem military council adde e Nazi Mog bagir dormiyanor mazé Cóppurur elakar mazé zomini lorai dinottú dine tez ór bóliyaré elakar local report. Ehón foijjonto Cóppuru adde Rambri elakar mazé military council hókumote ziín niul base ókkol asé, íinoré mukammal tor uore control gorí félaiye bóliyaré yó military boyan. Aró Tondu elakar mazé niul base ókkol asé, iín hodún lorair mukabalalla bóliyaré beci bodda takot ar hás goríyaré azar rasta ziín Cóppuru Rambri zaga iínolla bóliyaré rasta iín beci zoruri. Aró military council e ehón foijjonto karwair zoriya Mog bagir adda ókkoloré yó kobza goijjé, ar Mog bagir ehón foijjonto Mog bagi fissá zargói ar muúntu zaiyaré yó hálot beci Mog bagilla behétor noóibo dé, héndilla hálot ókkol ar doriyar mazé asé dé nevir jaáz ghadar elakar dháke yó beca beci hángama ókkol ehón foijjonto soledde héndilla yó hóbor zana giyé. Yárbaade Khalij Bangalor dháke zeçé Cinar embassy ókkol asé, e zaga iínor elakar atarafor mazé yó ehón military council hókumotor control mikká ógiyé goi, ar sirif Arkanor fukor elakar hálot muúntu zaiyaré beci hóraf óibo, zeçé Mog bagir main adda ókkol, zaga ókkol asé hén hoiyó hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade fúañti fúañti Mongdu townor elakattu aijja dinor thaimor mazé Mongdu townor doinda hottú yó beca beci gulir awaz ókkol endilla townor atarafot asé dé manúic ókkole fúnedde endilla yó elakar local hóbor hísafe MDN or report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón e zalem Nazi Mog bagiye Mongdu Busidongot kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorédde híin baade yó bútore bútore dec duniyaiye nozane fán endilla hodún hálat ókkol gorér, ziín Arkanoré Mog dec banaibálla Rohingyar bafdadar dóinna zomin ókkol e Nazi Mog bagiye kobza gorí Rohingyar nam mithai felaibálla kucíc ókkol gorér. Éçe bútore ehón Mog bagir torfóttu elan goijjé dé Rohingya ókkolor dón sombotti zomin iínoré besakina gorí nofaribó, ar Rohingya ókkol al céc kéti baçi gorédde óile hondilla torika loi kanunor uore gorá foribó hén hoiyaré Mog bagir torfóttu Mongdur uttore goto 15 tarikor din uggúa manúic ókkoloré dhahaiyaré mitin goijjé, mitinor mazé hoói diyé dé híinoré Mog bagi ULA r komitir mazé asé dé uggúa Toiyob, Toiyob híte arekbar farar manúic ókkoloré zanai diyé ziín Mog bagiye kanun odhar ókkol diyé híin. Mitinor mazé hoiyé dé, ehón tuáñra musolman ókkole nizor morzi loiyaré zomin kéti baçi besakina gorí nofaribá. Yián tuáñralla bóliyaré ejazot nái, 1 inci foijjonto zomin besakina gorí nofaribá. Héçe bútore zomin nizor ók ya honó saic goijjá kéti lagaiyá ók, yárbaade yó besakina gorí nofaribá. Zodi aré hotá hidayot nomanodde óile tuáñralla bóliyaré kanuni karwai gorá zaibó hén hoói e Mog bagir ULA komitir torfóttu hoói diyé dé yián elakar local report, MDN or report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Borma adde Bangladecor hókumotor dormiyanor mazé Rohingyar wafesir mutallek beci dhoilla hálat ókkol ódde éçe bútore edda hottú Bormar military council hókumote Rohingyar wafesir mutallek list diyé dé íinoré ulot fulot goríyaré dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida óibolla bóliyaré Bangladecot list foóñsai baade Bangladecor gobormente yíanor uore beca beci nozor diyé. Yárbaade Bangladecot asé dé Bormar embassadororé dhakiyaré yó hóbordar goijjé dé asé. Yárbaade ehón foijjonto mamela híyan loiyaré lagatar dunú hókumotor dormiyanor mazé beci dhoilla toskara ókkol ar hotá ókkol soledde asé. 2017-18 mazé takriban Rohingya ókkol ek sáñte ekku fúañti 8 lak foijjonto hijrot gorí Bangladecor mazé aiccé, ziín Bangladecor triple RC ttu rejistar goijjá lis asé ar UN UNHCR or matahate lis asé. 2017 mazé Mongdu Busidong Rasidongottú aiccé dé manúic takriban 7,40,000, ziín international register goijjá asé. Yar baade Bormar zalem military council hókumote 5,40,000 manúic Bangladecót giyé dé, baki manúic iín hottú aiccé héen hoói Bormaye dhoilla bodhoilla misá jútha report banaiyaré tuli diyé dé híyan, tuli diyé dé híyan ehón eddúr kella bec kom ói giyé goi. Ar dunó decór dormiyanor mazé muktalif forók kella ór héen hoói yíanor uore BBC Banglaye hás gorí Bangladecór gobormentor torfóttu ar UN UNHCR or torfóttu zimma ada gorédde Refugee Repatriation Relief Triple RC-r zimmadar Mistar Mizanur Rahman ibáttu BBC ye sowal juwab gorí fusár loiyé dé yíano hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón Arkanor fukor hissá, doinor hissár mazé Nazi Mog bagi edde military dormiyanor mazé lagatar lorai ókkol soledde héçe Nagabali elakar mazé takriban sairgán foijjonto Nazi Mog bagir kemp ókkolóre kobza goijjé. Ar hás gorí Moggú elakar mazé ziín Mog bagir kemp ókkol asé, iínor mazé bari takotor sáte hámla gorónor zoriya sairgán kemp ehón military council hókumote dubara kobza goijjé. Ar goto 19 tarikor din házoinna bari takotor sáte mukabela ónor zoriya becabeci Mog bagittú jane nuksan óiye. Yar baade fissá hóti giyé goi. Eddúror mazé Mog bagir sairgán kemp ehón foijjonto zomini halat hísafe military council hókumotor ator mazé kobza ói giyé goi. Ar Mog bagi ehón fissá hótiyaré dusára zagar mazé toitta Mog bagir kemp ókkol banar. Ar héçe aró bagi fouji tadad ókkolóre yó bicí bodhar. Ar ziín ehón Mog bagiye nuwa kemp ókkol bañdíyaré military council loi mukabela goríbolla sar, héçe yó military ye bodda bodda hámla ókkol gorédde yíano aró fúañti Mog bagi muúmikká aái no fare dé héndilla rastaré bolok gorí zaga zaga hálot ókkol gorédde yíano elakar local report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé asé dé Rohingyar youth student Gen Z ókkole yó lagatar kucíc gorát asé dé. Ehón ehón soledde Bangladec edde Bormar dormiyanor mazé Rohingyar repatriationor mutallek ziín hotábattára soler, iínor mazé furafuri Rohingyar youth nojuwan Gen Z ókkole kucíc gorédde ze honó woktor mazé Rohingyar repatriation ó hálotot ói faribóu. Foóila Rohingyar sinno, yar baade citizen, yar baade cánti, aman, hefazot, yar baade azadir sáñte buniyadi Rohingyar hók, iínoré zodi aré toslim goijjé dé óile, iínoré mani loiyé dé óile Bormar hókumote hétunot Rohingyar wafesir mamela óibo dé, yar baade honóttot óibar nái hén hoi Rohingyar Gen Z gurufór torfóttu mustokil elan goijjé. Ar goto hailla Koksbazar konfarensor mazé yó Rohingyar repatriationor mutallek UCR, Rohingyar Gen Z aró endilla samaji nomainda ada gorédde Rohingyar youth ókkol beggúne ittifakor sáñte mehénnot goríyaré kucíc gorí zar. Ar yián ekkán bicí behétor movement Rohingya koumolla bóliyaré first time endilla ittifakor sáñte muhajirin Rohingya kemot hálotoré siyasotoré buzí buzí ham gorí zar. Fúnoiya buzóiya báibinen beggúnoré assalamu alaikum.